А він чесно ділиться з тобою відео. Маму їбали, тут. Au début, je pensais pas que c'était devant chez moi. Et en fait, on a regardé par la fenêtre avec ma mère. Et on a entendu plein de cris et plein d'hurlements, en fait. Et du coup, je suis descendu. Et en fait, au tournant, j'ai regardé et il y avait 2 personnes par terre, en fait. Un engin explosif qui était près de la porte d'entrée, soit sur les marches d'accès à l'immeuble, soit immédiatement dans le vestibule, et qui a gravement blessé 3 habitants de ce bâtiment qui rentraient vraisemblablement chez eux. Les 3 victimes ont été immédiatement prises en charge par les pompiers et par le SMUR. Elles ont été évacuées sur des établissements hospitaliers de Nice. Que nous avons un homme seul qui se présente devant cette adresse, qui dépose un colis qui est en cours d'identification. Je ne peux pas vous en dire plus précisément pour le moment. Peu de temps avant que les 3 occupants de l'appartement du rez-de-chaussée de cet immeuble se présentent à la porte et le colis explose au moment où ces 3 personnes arrivent. Et la police de Monaco et les pompiers se déplacent quasiment immédiatement sur les lieux, ce qui permet d'évacuer les 3 victimes vers Nice, puisque 2 sont dans un état qualifié d'urgence absolue. Par rapport aux événements qui ont eu lieu hier soir à Monaco, je voudrais d'abord dire qu'il ne s'agit pas, en l'état des éléments dont je dispose, d'un attentat qualifiable de terroriste. C'est une enquête de flagrance ouverte des chefs de tentative d'assassinat et de dépôt sur la voie publique de substances ou engins explosifs. Ça n'est donc pas une qualification terroriste, et j'insiste là-dessus. Nous n'avons pour l'instant pas les éléments pour retenir cette qualification. Je suis cependant en lien avec le procureur de la République antiterroriste français qui a déjà proposé ses services. Будут оценивать юристы, которые едут сюда, но я думаю, это миллионы. Это в миллионы. Можно ли сказать, что предприятие уничтожено? Запорожское, да, на 100%. Скажите, зачем это делают российские военные? Я думаю, они нас кошмарят просто-напросто, потому что последние 2 недели там же происходит на всех предприятиях города. Тем более я проживаю недалеко, на этом районе. Я вижу, что это уже 3-й прилет за 4-ю неделю. Я думаю, что терроризм. Процентов на 1000. Ну и паника, конечно, не исключаю. Одну ракету я сразу увидел, когда она полетела на нашу рябу, а вторая сразу слышу, уйдет. На нас прям падала. Ну я вот
взрывной волной меня вот под машину, под мана это самое откинул. Да, под твою. What does it also tell you about the state of this war, right? And how much longer Russia can actually continue, especially with losses of that magnitude? Yeah, and also, you know, it is worth noting, as we've seen in CNN video clips, that Russian cities are now being routinely hit by drone strikes and long-range missiles. Moscow, St. Petersburg, Crimea, which has been hit. How long can Russia sustain that? That's a very good question. It's one that's impossible to predict. What I will say is Vladimir Putin is feeling the pressure right now, the economic pressure from this war dragging on and the fatalities, which is, I think, why he's looking to respond in some way that, as you noted at the beginning of this segment, President Zelensky is predicting large-scale Russian attacks against Ukraine over the next 24 hours. Но я думаю, что ситуация не очень хорошая. По телевизору одно говорят, на самом деле все другое. Народу полно, бензин, не знаю, народ везде стоит. Ну, говорят, что это из-за ажиотажа, что вот сами виноваты, что... Так сами, тогда норму сделайте отпуска, чтобы все заливались, сколько хотели. И все. Что, по 20 литров заливают, и что, и бегай. Ну, как, придется стоять, потому что бензина уже нет в машине. Очень плохо все. Печально. В стране, которая нефть делает, нет бензина. Как так может быть? 大家好，我是主播周玉琴。很多的朋友告诉我们，选择原版的太阳星全效克菲尔益生菌，它添加有羽衣甘蓝，健康再加分。而有睡眠困扰的朋友们，赶快选择蓝色包装这一款晚安加强版，绝对是更有感。每日克菲尔，时刻美好 ，Good Feel Good， 请上快点购为健康下单，而且要记得输入推荐代码，有额外的折扣优惠。 太阳星全效克菲尔益生菌基础版、晚安加强版，新包装改版，内容不变，抽取更方便。要吃就吃最好的